Avertissement: cette œuvre est une fiction s'inspirant de la réalité. Elle a été pensée, conçue et écrite par moi-même, Jean-Claude Gapin. Ce travail a été réalisé avec le concours de l'intelligence artificielle. Celle-ci a été employée dans le strict respect de sa véritable fonction. Elle est et doit demeurer un outil et une aide à la création au service de la pensée humaine. Je tiens à affirmer que l'intégralité de l'œuvre littéraire m'appartient exclusivement. Toutefois, la chanson qui accompagne ce texte, bien qu'elle ait été entièrement inspirée par mon œuvre, a été générée par l'intelligence artificielle. Il était de mon devoir de vous en informer avec la plus grande clarté. Cette démarche transparente s'inscrit dans un souci absolu d'éthique, d'honnêteté intellectuelle et de respect d'autrui. Jean-Claude Gapin. Le linceul gris descend sur les clôtures tordues, une trace boueuse vers l'abîme doute. Le canon gronde encore, mémoire perdue, où les âmes fauchées ne trouvent plus de route. Des promesses perfides pour des yeux aveuglés. Le danger rôde au coin, ombre dans le secret. Oh, brouillard des mots, brouillard d'essence. Le cœur est une friche, le temps c'est silence. Le chant lugubre de la chouette sur les toits annonce le malheur que nul ne veut voir. Souillé sur l'autel de la cruauté des hommes, nous marchons vers la nuit sans que rien ne nous nomme, sans que rien ne nous nomme. Mais sous la brume épaisse, une lueur s'éveille, brisant les chaînes d'une cupidité sans pareil. L'innocence respire, l'horizon se déchire, loin des cauchemars froids qui nous faisaient gémir. Reste-t-il de l'espoir? Le chemin se dessine. Reste-t-il de l'espoir? Le chemin se dessine. Le brouillard est là, de plus en plus pesant, mais au-delà des sens, au-delà du sang, l'espoir à tout jamais. À tout jamais. Le voile des âmes. Jean-Claude Gapin. Un voyage au cœur de la brume et du renouveau. Avant le chapitre, un air est chargé d'une humidité glaciale qui transperce la peau et fige le souffle des rares voyageurs osant s'aventurer sur ces terres abandonnées. L'odeur puissante de la terre mouillée, mêlée aux effluves d'herbes écrasées et de feuilles en décomposition, monte du sol comme une complainte sourde. C'est le parfum lourd et mélancolique d'un matin qui refuse de s'éveiller tout à fait, éternel prisonnier d'un ciel gris et bas, tombé de tout son poids sur la plaine. Sous les pas incertains, le chemin n'est qu'une succession d'ornières profondes gorgées d'une eau saumâtre, traces sinueuses et meurtries d'un passage ancien que le temps s'efforce d'effacer. Cette piste de boue serpente péniblement à travers une campagne désolée, lentement avalée par un blanc infini et cotonneux qui dissout les repères, gomme les collines et enferme le marcheur dans une solitude absolue. De chaque côté de cette voie délaissée, de vieilles clôtures de bois tordus et vermoulus se dressent encore, pareilles à des sentinelles fatiguées et spectrales. Leurs piquets moussus, reliés par des fils de fer barbelés rouillés, tentent vainement de délimiter un espace dont toutes les frontières physiques et spirituelles ont été abolies par ce souffle opaque et gelé qui uniformise le monde. Au loin, au bout de la courbe mélancolique du chemin, émergeant à peine de l'épaisseur du voile, un bosquet d'arbres sombres dresse ses branches nues vers le ciel invisible. Leur silhouette haute, rigide et frissonnante ressemble à des ombres figées, à des témoins silencieux et impuissants d'une tragédie souterraine, que l'esprit devine sans encore parvenir à la nommer. Le silence qui enveloppe ce tableau devrait être absolu, apaisant, semblable à celui des grandes forêts sacrées ou des sanctuaires violets. Pourtant, ce silence-ci possède une texture lourde, suffocante, chargée d'une tension électrique sourde qui fait vibrer l'atmosphère d'une étrange amertume, comme si la nature elle-même retenait son cri devant l'imminence du drame. Dans ce paysage fantomatique, le monde entier semble se réduire à cet instant suspendu, détaché du cours normal du temps. Chaque bruit de l'environnement proche parvient à étouffer,
amorti par l'humidité ambiante, le glissement de la boue sous la semelle, le détachement humide d'une feuille morte, tandis que les battements du cœur résonnent avec une force disproportionnée dans la poitrine. Ce phénomène n'a plus rien de météorologique, ce suaire de brume qui se dépose sur les visages ressemble à s'y méprendre aux larmes invisibles versées par les cieux sur les fautes des hommes. Une tristesse palpable, presque organique, imprègne chaque molécule d'oxygène, transformant l'acte simple de respirer en un fardeau de mélancolie. Perdu au milieu de cette purée de poids monumentale, l'esprit humain s'emballe et vacille doucement dans l'imaginaire. On croit surprendre, dans les sifflements discrets du vent, les murmures des époques disparues, les plaintes étouffées de ceux qui ont foulé ce même sentier de croix avant d'être définitivement engloutis par un horizon sans promesse ni pardon. Car au-delà de la ligne protectrice de ces arbres silencieux, l'écho lointain d'une folie destructrice commence à ébranler la sérénité apparente du désert. Ce n'est plus seulement la brume naturelle des vallées qui rampe sur le sol, c'est l'haleine empoisonnée d'un monde qui se consume de l'intérieur, aveuglé par ses propres ambitions et sa démesure technologique. Le voile de coton se déchire alors à peine, juste assez pour laisser passer quelques éclats de voix, une plainte poétique venue des profondeurs de la terre blessée. C'est le chant des âmes qui s'élève enfin au-dessus des décombres, réclamant avec la force du désespoir qu'on écoute enfin ce que la brume s'efforce de dissimuler aux yeux des vivants. Chapitre 1, l'étreinte de la brume, et l'évanouissement du sens, la réalité s'est effondrée sous le poids d'une chape impénétrable, marquant le début d'une ère de confusion absolue. C'est d'abord un brouillard des mots qui s'empare des cités et des campagnes. Les phrases se figent dans les gorges avant même de pouvoir franchir la barrière des lèvres, glacées par un effroi indicible qui engourdit la pensée créatrice. Les grands discours humanistes, jadis porteurs de clarté, de justice et de réconfort, se sont dissous dans cette vapeur poisseuse qui uniformise toutes les expressions. Les hommes tentent d'articuler des cris d'alerte, mais les résidences, si saturées de particules de cendre et d'humidité corrosive, que le son meurt en un murmure inaudible. Ce mutisme forcé engendre immédiatement un brouillard des sens. La perception humaine s'est rétractée, atrophiée par l'obligation de filtrer une réalité devenue trop insoutenable pour l'âme. Les repères olfactifs d'autrefois, la douceur des parfums de la nature sauvage ont totalement disparu. À leur place, l'odorat n'est plus sollicité que par l'âcreté de la terre retournée par les explosions, le goût métallique de la poussière de briques et l'odeur rance du fer en décomposition. Le toucher lui-même est corrompu, chaque surface, chaque feuille, chaque pierre est recouverte d'une fine pellicule de suie humide qui transforme le contact en une expérience de dégoût sourd. Le brouillard des sentiments s'installe alors comme une conséquence logique de cette déchéance sensorielle. Pour survivre au spectacle de la désolation, les cœurs se murent dans une indifférence protectrice, une anesthésie émotionnelle volontaire où l'empathie est perçue comme une faiblesse mortelle. C'est dans ce contexte de nuit spirituelle, que s'écoule le sang des innocents fauchés par une guerre stupide. Ce liquide précieux, symbole de vie et de continuité, s'infiltre par torrents intermittents dans la boue des chemins, déversé pour des querelles de frontières invisibles, ou des concepts abstraits forgés par des esprits malades. Ce sang innocent fume un instant dans l'air froid avant d'être absorbé par une terre insatiable, laissant derrière lui une trace indélébile que la brume s'efforce de cacher au reste de l'univers. Brouillard des mots, brouillard des sens, brouillard des sentiments, le sang des innocents fauchés par une guerre stupide. 2. La symphonie du destructeur, alors que les yeux sont rendus inutiles par l'opacité blanche de l'air, l'ouïe devient le canal exclusif de la terreur. Au loin on entend le chant lugubre du canon fauchant les âmes. Ce bruit n'est pas une détonation distincte, mais un grondement permanent, un roulement de tonnerre mécanique qui sort des profondeurs de l'horizon, et fait vibrer la terre sous la plante des pieds. Cette vibration sinistre remonte le long des membres, s'installe dans la cage thoracique, et modifie le rythme naturel du cœur, propageant une angoisse viscérale que rien ne peut apaiser. C'est une mélodie de mort qui résonne sans fin, fauchant les existences avec la régularité froide d'une usine en pleine activité. Ce fracas permanent alimente un brouillard d'émaux qui reste dans la gorge, étranglant la moindre velléité de dialogue ou de contestation. La déglutition devient douloureuse, l'anxiété serre le cou des survivants comme un collier de fer. Les mots d'amour ou de simple tendresse humaine ont désormais le goût amer de la cendre de bois, remplaçant la tièdeur rassurante des boissons chaudes que l'on partageait autrefois au coin du feu dans l'intimité des foyers préservés. La parole est devenue une denrée rare, une monnaie dévaluée qui ne peut plus rien acheter face à l'immensité du désastre en cours. Face à cette menace existentielle, l'égoïsme biologique reprend ses droits les plus primitifs, installant un brouillard des sens ne voulant plus écouter l'appel au secours des ventres affamés. La faim n'est plus une simple sensation. C'est un parasite qui ronge les entrailles des plus faibles, des enfants abandonnés aux vieillards oubliés dans les décombres. Leurs gémissements s'élèvent des caves humides et des ruelles sombres, mais les passants ont appris à fermer leurs oreilles. Ils hâtent le pas, les yeux fixés sur leurs propres pieds, feignant de n'entendre que le vent, de peur que le moindre geste de partage ne les condamne à leur tour à l'inanition. La misère d'autrui est devenue un spectacle invisible, filtré par la surdité volontaire d'une population en sursis au loin. On entend le chant lugubre du canon fauchant les âmes, brouillard des mots qui restent dans la gorge, brouillard des sens ne voulant plus écouter l'appel au secours des ventres affamés. 3. Le piège des cités les villes, autrefois phare de la civilisation et de la culture, se sont transformés en labyrinthe de mort où le brouillard des sentiments est sciemment brouillé par de perfides promesses, pour aveugler les innocentes proies crédules. Sur les façades des édifices publics s'étalent les slogans d'une propagande omniprésente et mensongère. Les dirigeants, retranchés dans bunkers dorés, diffusent des messages d'espoir frelatés, promettant une victoire prochaine, une sécurité totale et un retour à l'abondance. Ces mots dissimulent des pièges mortels destinés à embrigader la jeunesse et à désarmer la méfiance des citoyens honnêtes. Ces proies innocentes, habituées à respecter les lois et les institutions, avancent aveuglément vers leur propre destruction, incapables de concevoir la noirceur profonde de ceux qui les gouvernent. Elles ne voient pas que le danger rôde à chaque coin de la rue. La menace ne prend plus seulement la forme d'un obus ou d'un soldat en uniforme, elle se cache désormais dans l'ombre d'un porche,
sous les traits d'un voisin affamé prêt à la délation pour une miche de pain, ou dans le silence suspect d'une ruelle déserte. Le crissement d'une brique sous une semelle, le frôlement d'un manteau contre un mur deviennent des signaux d'alarme qui glacent le sang, transformant chaque déplacement urbain en une loterie macabre brouillard des sentiments brouillés par de perfides promesses, pour aveugler les innocentes proies crédules qui ne voient pas que le danger rôde à chaque coin de la rue. 4. La plaine des pleurs au-delà des frontières de la pierre, les champs de bataille étendent leur désolation sous le ciel bas. Le brouillard du champ de bataille résonne d'une mélancolie amère que rien ne vient adoucir. La fumée des explosions s'est mariée aux nuages bas, créant une atmosphère jaunâtre où la lumière du jour semble agoniser. Le vent siffle à travers les carcasses de métal tordues et les arbres dépouillés de leur écorce, produisant une plainte continue qui ressemble au gémissement de la terre elle-même. Ce paysage de cauchemar est le lieu de pèlerinage forcé d'une multitude de veuves et de veufs éplorés d'un chagrin immense. Leurs silhouettes sombrent parmi les débris, cherchant une sépulture, un souvenir, ou simplement une confirmation de leur malheur. Leurs larmes se mêlent à la pluie fine qui tombe sans discontinuer, lavant les visages sans pouvoir effacer la douleur gravée dans les traits. C'est une souffrance pure, immense, qui brise les structures de la personnalité, et laisse les individus errer comme des coquilles vides au milieu du chaos. Cependant, cette détresse indicible se heurte à l'indifférence glaciale des survivants, car nul ne veut comprendre à cause de leur égoïsme démesuré. La communauté humaine s'est fragmentée en atomes isolés, chacun étant trop occupé à mesurer ses propres chances de survie pour consacrer une once d'attention à la tragédie du voisin. Les supplications des endeuillés sont perçues comme une charge inutile, un spectacle dérangeant qu'il convient d'éviter. L'indifférence est devenue la norme sociale, un bouclier psychologique derrière lequel chacun se retranche pour protéger les restes de sa propre santé mentale. Brouillard du champ de bataille qui résonne d'une mélancolie amère, en laissant des veuves et des veufs pleurer d'un chagrin immense que nul ne veut comprendre à cause de leur égoïsme démesuré. Les présages de la nuit, lorsque les dernières lueurs crépusculaires s'effacent, l'obscurité apporte une intensification des tourments de l'esprit. Le triptyque de la déchéance, brouillard des mots, brouillard des sens, brouillard des sentiments, reprend sa ronde obsessionnelle dans la conscience des hommes. C'est alors que s'établit le brouillard de la nuit du chant lugubre de la chouette annonciatrice de perfides malheurs. Le cri du rapace nocturne déchire le silence pesant des ruines, perçant l'obscurité comme un présage infaillible. Pour les oreilles superstitieuses ou simplement terrorisées des survivants, ce chant n'est plus celui d'un animal cherchant sa proie, mais l'arrêt de mort d'une humanité condamnée par ses propres fautes. Sous le couvert de cette nuit sans étoiles se consomme le brouillard de l'innocence souillée sur l'autel de cruauté des hommes. Les valeurs les plus sacrées, la protection de l'enfance, le respect de la faiblesse, l'intégrité morale des individus sont sacrifiés quotidiennement au nom de la nécessité militaire, ou de la simple perversion née de l'impunité. Les bourreaux agissent dans l'ombre, libérés de toute contrainte légale ou morale, transformant le monde en un temple de la cruauté pure, où le fort écrase le faible pour le simple plaisir de manifester sa puissance éphémère. Brouillard des mots, brouillard des sens, brouillard des sentiments, brouillard de la nuit du chant lugubre de la chouette annonciatrice de perfides malheurs, brouillard de l'innocence souillée sur l'autel de cruauté des hommes. 6. La trahison des rêves. Cette existence suspendue altère profondément la perception du temps et de la joie. C'est le brouillard de la vie qui ne sait apprécier les jours de fête et qui s'angoisse au moindre pas dans l'avenir. Les notions de célébration, de partage festif, de repos de l'esprit appartiennent désormais à une mythologie lointaine. Le moindre projet à long terme, la plus simple anticipation du lendemain déclenche des crises d'angoisse paralysantes. L'avenir n'est plus un espace de possible ou de progrès, mais une menace informe, un gouffre obscur d'où peuvent surgir à tout moment de nouvelles vagues de destruction et de misère. Cette détresse est accentuée par l'effondrement des relations interpersonnelles privées, matérialisée par le brouillard des cœurs meurtris par le chagrin d'un être trahissant une confiance aveugle à celui-ci. Les liens d'amitié les plus anciens, les amours que l'on croyait éternels se brisent sous la pression de la peur et de la nécessité matérielle. Découvrir que l'être auquel on avait confié ses secrets les plus intimes, sa sécurité et son âme a choisi de vous trahir pour sauver sa propre peau est une blessure spirituelle incurable. Le cœur se contracte, se dessèche et refuse désormais toute tentative de connexion avec autrui. Le repos nocturne lui-même n'offre aucune trêve, car il est le territoire du brouillard des rêves brisés par des cauchemars glaçants les os et effrayant les cœurs les plus durs. Les esprits les plus stoïques, les soldats les plus endurcis se réveillent au milieu de la nuit, le corps trempé d'une sueur glacée, hurlant contre des visions d'horreur que leur subconscient élabore à partir des traumatismes de la journée. Le sommeil n'est plus un refuge réparateur, mais une arène de torture psychologique où les monstres de la réalité prennent des proportions mythologiques, pour achever de détruire les dernières forces de l'homme. Brouillard de la vie qui ne sait apprécier les jours de fête et qui s'angoisse au moindre pas dans l'avenir, brouillard des cœurs meurtris par le chagrin d'un être trahissant une confiance aveugle à celui-ci, brouillard des rêves brisés par des cauchemars glaçants les os et effrayant les cœurs les plus durs. 7. L'autodestruction de la demeure communale au-delà du désastre militaire se déploie la tragédie écologique globale. Le brouillard d'une terre souillée par la cupidité de l'humain voulant toujours aller plus vite pour faire du profit, et ferme les yeux des conséquences que cela entraîne. L'humanité, possédée par un démon de la vitesse et de l'accumulation matérielle, a transformé la planète en un immense gisement à exploiter jusqu'à l'épuisement total. Les forêts séculaires ont été rasées pour alimenter les usines d'armement, les fleuves ont été transformés en égouts chimiques et l'air lui-même est devenu un poison acide. Cette course effrénée vers le profit à court terme s'est faite avec la complicité volontaire de toutes les strates de la society, chacun choisissant sciemment d'ignorer les avertissements de la nature. On a fermé les yeux sur la disparition des espèces, sur le dérèglement des climats, sur l'empoisonnement des sols, pourvu que les chiffres de la production continuent de croître, et que le confort artificiel des élites soit préservé. Le brouillard actuel est le produit direct de cette cécité volontaire. La fumée d'un incendie global que l'homme a lui-même allumé et qu'il est désormais incapable d'éteindre et brouillard d'une terre souillée par la cupidité de l'humain voulant toujours aller plus vite pour faire du profit et ferme les yeux des conséquences que cela entraîne. 8. La question suspendue seule au milieu de cette plaine stérile, les pieds ancrés dans une boue noire qui semble vouloir l'aspirer, le survivant contemple l'immensité du désastre. Une ultime interrogation s'élève de son esprit fatigué, une question faible, fragile,
qui semble presque déplacée dans ce décor de fin du monde. Reste-t-il de l'espoir? La réponse de l'univers est d'une ambiguïté cruelle. Peut-être. Ce mot unique suspend le destin de l'humanité à un fil invisible, laissant ouverte la possibilité d'un sursaut, d'une rédemption ou d'un miracle que rien dans la réalité présente ne permet d'anticiper. C'est une lueur minuscule, une étincelle de conscience qui refuse de s'éteindre malgré l'absence totale de carburant spirituel. Mais la vérité immédiate s'impose avec la lourdeur du plomb. Le brouillard est toujours là, de plus en plus pesant. Il s'infiltre à travers les mailles des vêtements les plus épais, il s'accroche aux cils, il pénètre les poumons et alourdit les pensées d'un poids de découragement absolu. Sa densité augmente d'heure en heure, transformant l'air en un fluide visqueux qui ralentit tous les mouvements. Et nul ne sait quand il s'arrêtera. Les calendriers n'ont plus de sens, les prévisions météorologiques se sont tues en même temps que les scientifiques, et les dieux semblent avoir abandonné la partie. L'horizon est définitivement aboli, enfermant les derniers hommes dans un présent perpétuel et étouffant. Il ne reste plus alors qu'à prononcer la sentence finale de cette déchéance consentie. Alors brouillard des mots, brouillard des sens, brouillard des sentiments, à tout jamais. Reste-t-il de l'espoir? Peut-être. Mais le brouillard est toujours là, de plus en plus pesant, et nul ne sait quand il s'arrêtera. Alors brouillard des mots, brouillard des sens, brouillard des sentiments, à tout jamais. Épilogue, l'éveil au-delà du voile, la vue du cœur, le brouillard est toujours là, inchangé dans son opacité monumentale. Il n'a pas reculé devant les lamentations des vivants, il ne s'est pas dissipé sous l'effet d'un quelconque vent providentiel. Il demeure, dense, lourd, définitif, installant sur les vestiges de notre monde une éternité de coton gris. Les yeux humains, cet outil d'orgueil qui avait cru pouvoir cartographier l'univers et asservir la lumière, s'épuise en vain à chercher des repères géométriques ou des frontières physiques. La vue, devenue stérile, ne renvoie plus que le reflet de notre propre enfermement. C'est pourtant au plus profond de cette privation sensorielle que s'opère la véritable métamorphose. Quand les yeux physiques capitulent, une autre forme de perception s'éveille, débarrassée des illusions de la matière. Je comprends enfin que pour appréhender ce qui reste de notre existence, je dois modifier radicalement ma méthode. Je ferme les paupières sur le néant extérieur, et soudain, le monde intérieur se déploie avec une clarté inattendue. Je prends la décision irréversible de voir le monde avec mon cœur et de le lire avec mes oreilles. Dès cet instant, le silence poisseux se transforme en une symphonie texturée. Chaque goutte de condensation qui se détache d'une branche basse pour s'écraser sur le sol meuble devient une note isolée sur la partition de la terre. Le vent, en s'engouffrant dans les anfractuosités des ruines ou en glissant sur les crêtes invisibles des collines volcaniques, raconte une histoire millénaire. Les sons proches ne sont plus étouffés, ils sont purifiés par l'humidité ambiante, parvenant à ma conscience avec une précision chirurgicale. Le monde n'est plus un spectacle à contempler, mais un grand texte oral. Un livre audio infini que la terre murmure à l'oreille de ceux qui acceptent enfin de l'écouter avec humilité. Symbole de carte carreau rouge, symbole de carte carreau rouge, symbole de carte carreau rouge. 2. L'alliance sauvage au milieu de cette écoute absolue, un rythme distinct émerge de la rumeur diffuse de la nature. C'est un bruit de pas feutré, régulier, mat, indiquant le déplacement d'une masse corporelle importante sur le sol détrempé. Aucune panique ne vient troubler mon esprit, car le cœur, désormais souverain, c'est identifier la nature profonde des présences avant même que la raison ne puisse les analyser. Une forme puissante et souple se dessine dans la blancheur, s'approchant sans hésitation ni agressivité. Une respiration chaude, contrastant violemment avec le froid mordant de l'atmosphère, vient effleurer les phalanges de ma main pendante. Je laisse mes doigts descendre dans l'inconnu et rencontre une fourrure épaisse, rude, imprégnée de l'odeur sauvage des bois profonds et de la résine. C'est lui. Ce n'est pas le monstre sanguinaire issu des cauchemars des hommes, ni une menace née du chaos. C'est l'incarnation de la loyauté naturelle, qu'il s'agisse d'un loup majestueux ou d'un chien d'une fidélité préhistorique. Sa tête large vient se caler sous ma paume, acceptant le contact avec une noblesse tranquille. Dans ce geste simple se scelle un pacte qui dépasse les lois de la civilisation déchue. Le respect va dans les deux sens, il reconnaît en moi l'humain dépouillé de sa superbe, je reconnais en lui le gardien des forces primordiales de la terre. Cet animal possède la dignité silencieuse des grands herbivores sauvages, la mémoire des éléphants et la force des prédateurs qui n'attaquent que pour leur subsistance. L'amour et l'amitié qu'il manifeste dans cet instant ne s'achètent point, il se donne comme un cadeau gratuit à celui qui a renoncé à la domination. Sa présence devient mon ancre, son instinct mon guide à travers les pièges de la brume. Symbole de carte carreau rouge, symbole de carte carreau rouge, symbole de carte carreau rouge, le tribunal de la conscience guidé par le pas régulier de mon compagnon quadrupède, j'avance sur le chemin invisible, et mes pensées se tournent vers les causes profondes de notre ruine collective. Le brouillard n'est que la projection matérielle des ténèbres de l'esprit humain, le résultat de siècles d'intolérance et d'oppression. Je ressens une colère froide et philosophique contre l'injustice historique qui a mené notre espèce à l'autodestruction. Les hommes ont oublié que les principes fondamentaux de l'existence sont par nature indivisibles et non négociables. Ils ont voulu régenter la liberté de penser, la liberté de croire en un ciel habité ou de refuser toute transcendance. Ils ont traqué la liberté de genre, l'orientation sexuelle et jusqu'au choix alimentaire des individus, imposant par la force ou la stigmatisation des dogmes uniformes conformes aux intérêts des puissants. En agissant ainsi, ils ont piétiné la dignité intrinsèque de la personne humaine, oubliant que contraindre un être à porter ou à faire ce qui insulte sa conscience profonde est le crime suprême contre l'esprit. Même au plus fort de la crise, lorsque les institutions s'effondraient, ils ont abandonné l'idéal de justice pour céder aux bas instincts de la vengeance populaire. Ils ont oublié que chaque être humain, fût-il le monstre le plus horrible et le plus destructeur, conserve le droit inaliénable à un procès équitable et impartial. Car lorsque la justice cesse d'être universelle pour devenir un instrument de représailles, elle perd sa légitimité et se dissout dans le chaos. Le brouillard qui nous étouffe aujourd'hui est le juste châtiment d'une espèce qui a cru pouvoir bâtir sa sécurité sur la destruction des libertés d'autrui. Symbole de carte carreau rouge, symbole de carte carreau rouge, symbole de carte, carreau rouge, 4. La fissure fantastique pourtant, la rancœur est un fardeau trop lourd pour celui qui marche vers l'avenir, et je choisis de l'abandonner derrière moi, sur les pierres mortes des anciennes cités. À mesure que nous progressons, mon compagnon sauvage et moi,
La texture du brouillard subit une modification subtile mais perceptible. L'acidité corrosive de l'air s'estompe, remplacée par une fraîcheur végétale d'une pureté absolue. L'odeur de la Suisse cède la place à un parfum complexe de terreaux fertiles, de sève de résineux et de floraison printanière, comme si le temps avait soudain accéléré sa course pour sauter les hivers. L'environnement sonore se transforme lui aussi. Le grondement lointain du canon s'est définitivement tu, remplacé par des harmonies subtiles, des vibrations cristallines qui semblent sourdre de la terre elle-même. Les récits de science-fiction, d'horreur ou de thrillers psychologiques qui avaient meublé les nuits de terreur de l'ancien monde s'évanouissent de ma mémoire pour laisser la place à une atmosphère purement fantastique. C'est comme si la brume, en effaçant les structures matérielles de la civilisation industrielle, avait libéré des forces magiques et anciennes que le béton avait trop longtemps comprimées. Je ressens la caresse de feuillage invisible, mes danses sur mes épaules, le frôlement de lianes chargées de fleurs dont je devine la couleur éclatante par la seule chaleur qu'elles émettent. Le sol boueux et traumatisé du début se transforme sous mes pas en un tapis de mousse épaisse et résiliente qui amortit le choc des marches, et redonne de l'énergie au corps fatigué. L'obscurité terrifiante laisse la place à une pénombre argentée. Une clarté diffuse qui ne provient d'aucun soleil visible, mais semble émaner de chaque élément de la nature retrouvé symbole de carcaro rouge, symbole de carcaro rouge, symbole de carcaro rouge, V la présence de l'innocence. Le grand loup s'arrête net, mais son corps ne manifeste aucune tension défensive. Ses oreilles sont orientées vers le centre d'une vaste clairière que la brume semble protéger comme un secret sacré. J'interromps mon mouvement et retiens mon souffle. Un son d'une délicatesse absolue résonne dans l'espace, le choc léger d'un sabot d'une dureté de diamant contre une pierre de quartz, suivi d'un bruissement de soie fine froissant les hautes herbes. Une créature s'avance vers nous, dégageant une onde de chaleur et de sérénité si puissante que les derniers vestiges de l'angoisse humaine se dissolvent instantanément dans mon esprit. Je n'ai nul besoin de mes yeux pour identifier ce miracle de la nature régénérée. C'est la présence immaculée de la licorne, le symbole mythologique de la pureté absolue et de la résilience de la vie face à la cruauté des hommes. Elle approche sans crainte, son souffle parfumé de menthe sauvage et de lilas venant balayer la brume stagnante autour de nos visages. Mon guide sauvage fléchit les jarrets en signe de déférence, reconnaissant dans cet être la souveraineté légitime de la nature sur les chimères technologiques de l'homme. La licorne pose un instant l'extrémité de son museau soyeux contre mon front, et ce contact efface instantanément les cauchemars qui m'avaient glacé les os pendant les années de guerre. Elle apporte la preuve tangible que l'innocence peut renaître, intacte et triomphante, même après avoir été souillée sur les autels de la cupidité humaine. Symbole de carcaro rouge, symbole de carcaro rouge, symbole de carcaro rouge, VI. La symphonie de l'aube, les critiques stériles du passé, la noirceur des âmes cupides et les jugements des ignorants n'ont plus aucune prise sur mon esprit. J'ai compris que pour reconstruire sur des bases saines, seules comptent les forces constructives, celles qui s'appuient sur le respect mutuel et la liberté absolue de la conscience. Je resserre mes doigts sur mon bâton de marche, non plus comme une arme de défense, mais comme le symbole de mon pèlerinage accompli vers la vérité. L'histoire de la vieille humanité est désormais close, scellée sous les couches de brume que nous laissons derrière nous. Le brouillard des mots, le brouillard des sens et le brouillard des sentiments se lèvent enfin pour révéler non pas le néant, mais une création vierge, prête à recevoir les graines d'une civilisation fondée sur l'harmonie et l'équité. Encadré par la puissance tranquille de mon compagnon canin, et béni par la magie primordiale de la licorne, je m'avance d'un pas ferme vers l'horizon qui commence à se colorer de teintes d'or et d'azur. La peur a définitivement quitté mon cœur. L'esprit libre, l'âme apaisée par la lecture auditive des mystères de la terre, je marche vers cette nouvelle réalité où le chant lugubre de la chouette s'est définitivement effacé devant la symphonie triomphante d'une aube éternelle. Avertissement: cette œuvre est une fiction s'inspirant de la réalité. Elle a été pensée, conçue et écrite par moi-même, Jean-Claude Gapin. Ce travail a été réalisé avec le concours de l'intelligence artificielle. Celle-ci a été employée dans le strict respect de sa véritable fonction. Elle est et doit demeurer un outil et une aide à la création au service de la pensée humaine. Je tiens à affirmer que l'intégralité de l'œuvre littéraire m'appartient exclusivement. Toutefois, la chanson qui accompagne ce texte, bien qu'elle ait été entièrement inspirée par mon œuvre, a été générée par l'intelligence artificielle. Il était de mon devoir de vous en informer avec la plus grande clarté. Cette démarche transparente s'inscrit dans un souci absolu d'éthique, d'honnêteté intellectuelle et de respect d'autrui.